You can turn on the camera. Turn on, turn on, turn on. My people, how una dey? Nothing be like peace. Eh? Nothing be like peace. Eh? I love my wife. And I've taken correction. Everything everybody dey talk. If you look where I dey car stand. Na this car stand I come buy for my wife, that spider. You understand? I dey, if you look well, I dey car stand. Some people dey suggest say na that car wey I return, na im dey vex my wife. I come back make I pick the car. Obi, bịa na. Okay. Ka ife na-eme? So Obi, achọrọ m that moto m return mgbe a. That spider nke red a. Ịma na mgbe ịma na abịa m goo ya, gosie ya, mụ na my wife enwee problem. So I need m that particular car go go. Okay. Yeah. Ịma na mgbe ahụ ị return chara that moto ahụ, o rughị 2 days iji return ya. So nna, the motor gaa o. Ịghọtago? Obi, na wa for you. Mba na ọnụ, ịma na For you. Ịma na ọ business anyị na. Mana since m bata ebe a, wakwa na ikwu ọkwa ya mbe on video. Mba na ịma na Ị ma ihe na-eme? Moto ka nkụrụ. Ịchọkwa ebe ikwe ahụ moto ọzọ na. Obi, I need m sharp. Moto ka nkụ. I need m sharp. I need m sharp car m ga-ebunye my wife. Mana my wife, mụ na ya dị na mma ọfụma. So I need m car bụ na onye ọ dị happy. So ọ bụrụ na ị ga-ekwe m something like that spider red a, ka ọ dịkwa ka onye nwakwa. Okay. Mba na ka nye ọzọ m. O nwere first. Yes na. Moto ka dịsị. Yes, moto ka nkụ na. Moto nwaanyị bụ na o buru. Yes na, o burugoro ihe dị ka Corolla na, ọ mechi mechi. Ịghọtago? Yes na. Mpịa surprise ọfụ ya. Nke a wụ nụ. Gosiri m moto nwere ọ na. Unu anụgo ya na nwere ife na-eme. You just make I just make my wife happy. Confirm. I'm out to make her happy. I'm out to make sure this peace is lasting. Anything that will keep peace in my house, na him I dey subscribe for. Please, make una forgive us. Anything wey be say we don talk, wey be say una no like. Marriage is like that. Marriage is ups and downs. Yes, sir. Make my own marriage use and learn lesson. Shebi na us now don come back. My wife no know say I come here. Maybe when she see this video, I for don give am the other. So I come for that particular spider because e enter everybody eye. But make we know whether we go find one wey better pass that one. Yes, so e dey, e dey, Make e dey affordable too. Yes, e dey, e dey. Obi, I tell you, ụmụaka. Moto ka nkụ. So what if, my people, thank you all for your prayers and for your everything. One day continue. So, moto dị na. Nke a kịta awụ leather. Okay. Na Corolla na. Okay, go. Okay, tear rubber. Okay, leather seat. Leather seat. Okay, okay. Then m egosikwa sị ndị ụkọfa. Kedu model, kedu ihe nke a? 2006. 26. The new bag. New bag. No, na okay. Tire no flat, abi? Ka ọ bụ ha German. Ah, yeah, yeah. Ọsịna big name. Ọsịna big name. Nekwenụ moto na. Nna, nke a dị ka ọ ga-agalakwa ọnụ o. Tap, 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 tap. Ime nwunye. Pụta, pụta, Nekwe pụta. nke a. Pụta, Moto ka pụta, nkụ, so pụta. make your choice. Pụta, pụta ya. Nekwe nke a. Okay. Nke a bụkwa 06. Okay, okay. M egosikwa ndị dịkwa this side. Okay, okay. So what ife na-eme, all to make my wife happy. Achọrọ m, achọghịzi m, achọrọ m, mana ụmụ nwaanyị na-alike ụmụ ya material things a. Onye a number one car dealer e nwere na this side. Number one car dealer, number one, ada amụ aka. Ya dị ka Oluku recent. Yeah. Nekwe ibu a. I just bata under 3 days now. Okay. Okay. Blue. Car 07. 07. Car 05. Okay. Colour ụmụ nwaanyị. Yeah. Nwere ife na-eme. Anyị ga-emezi ya based on surprise. Achọghị m ka m gosi ụwa nke m ga-epikizi. Tago na mbunyezie ya ọ dị n'obi. Ịghọtago? Ọ malụ na nwoke kwado kwado na nke ikpeazụ a. Kwadoro ọfụma na. SSS Dozie. Yes na, mana eziokwu. SSS, even sef, ndozi a na-akarị atọ ụtọ. Yes. Emebe ụmụ egwu, egwu bed a nke ndozi na-aka SS ya wee gube ụmụ egwu a, ọ na-aka atọ ụtọ. Confirm. So biko, I will keep you guys updated. Ka m, let me take all of you by surprise. Abịara m igwu egwu. I came for peace and for long lasting peace and to appreciate my wife. All those things ọ sị na adị m emeli ya, m ga-emebezili ya ya. Agwa gị ife na-adị eme, ịmụta as a married man. Yes o. You correct yourself. Nobody is perfect. Yes. Ghọtago na? Cut video a ka m. Nwanne, if you look at me, nwanne, ị ga-afụ na ị ga-apụgo m n'arụ. Power has left me. Na me dey cover this one now. We don carry one for the baby, for the baby of the house, for the mother of my son, for the wife of my youth. Look at me sweating. Power has left me. Power has left me. You know, just in case you don't know, I came to this car stand where I bought for my wife that Spider that time, and then I can't return am. But now I came to look for it now so that I will give it back to her. They say e no dey again. So I say make I pick another one for them. I don pick another one. Eh? I will leave it as surprise, surprise. I wear this shirt because na this shirt she give me for my Valentine. If you notice, this shirt is my favorite shirt because it's what my wife gave me for Valentine. Ịghọtago? So, na car stand we come. We don do business. Wahala for who no love him wife. Wahala for who no know say marriage is for better for worse. Wahala for who no know say marriage, eh? Who no go, no go know. E no easy, e no easy. If you think say na that love letter wey una dey write for una sef when una dey secondary school, una go still dey write. Uwe. Love does not keep marriage. If you no wan hear am, hear am now. Love, eh? I'm talking this one from car stand, eh? Love no dey keep marriage. What keeps marriage is commitment and forgiveness. Love no dey keep marriage. I use my case know. Who go believe, who go tell me say after all this wahala, after all this katakata, say me and my wife go come back? To show you that the most important people in marriage are the partners, the husband and the wife. Forget whatever anybody is saying. The most important people in marriage is the two parties involved. People did not give us the chance. People did not believe that. In short, e get one man wey call me, tell me say he go pay for our divorce bill. Say anything that it will take us to divorce. It got messy. It got messier. It got messiest. But at the end of the day, at the end of the day, by the grace of God, we conquered. We won. Don't worry, I will leave it for my wife. One of the cars here. If you can pick the car that I bought for my wife here, I'll give you 10,000. I will leave it for my wife to, if she wants to post it. No wahala. But I'm here sweating because of my wife. Ike apụgo m n'arụ, ajụ na-ebuzi m, ajụ na-ebuzi m. I want to use this medium to remind my lovely wife that I love you and I care about you. Your baby is coming. I mean your baby, you, not me. Your baby. Ka na, your baby na. Hey. That promise that I made, that I gave you, that I will show you the world, that I will give you the world, it is still in the pipe, no matter what. Even if the enemies like, let them come. All the marital attacks, spiritual attacks. What I said, my word is still my word. No worry. She Shebi na this money, you go chop am. You go chop am. This one no mean say we no go get another issue o. Ah. Marriage is like human being na. You know, no, ya no yan. Headache go come. Belle go turn you. Forget o. No think say tomorrow now, me and my wife go don be bread and butter. No, there will be more understanding, but expect it so that you will prepare. It's better you prepare when the thing come, you go know say e don come, than say you are not expecting it. Marriage is ups and downs. The way you make your bed, that is how you will lie on it. Eh? I love you, Mama Woto Woto. Your baby car is coming. Eh, don't worry. Big woman na go because afụ m na ego dị gị n'anya. Make I no talk. Make I no talk. The one wey say if I talk now, all online in-laws go come begin remind me say I get pride, I get arrogance. Make I no talk the one wey I go talk now. Well, my wife, material things dey for im eye. I dey see am now. Don't worry, don't worry. That vanity upon vanity, na him I go give you. That vanity upon vanity, na him I go use mesmerize you. See how happy I am spending my money for my wife. Eh? Eh? Can your husband ever? How many men go dey smile like this, spending money for their husband, for their wife? Oh, this one a plastic smile, oh. Iwe n'obi, ọchị n'eze. Nwale ife na-eme. Is it this one? Is it this one? Is it this one? Is it this one? Which one? Which one? Yam Baba, which one did you buy for Aisha? I love you for all your prayers. I love you for all your prayers. Thank you guys very well. Thank you, thank you. I want to appreciate so many people that have assisted us in different ways, emotionally, financially, advantially, insultitially, cautiously, any surely you don do for us. All join. Ihe Chukwu na-amara ada eme. Wetin God no know no dey happen. Eh? My people, should I show you Expo? Is it this one? Eh, don't worry. Una go see am. I no get too much money, so I go just get the one wey be say my pocket go do. Eh, you know, so ụmụ nwanyị. So that if she dey bash the car, my heart no go dey hit well well. Eh? Have a nice day, baby girl. See you. I'm coming home. Eh? I'm coming home with your baby car. Love is sweet. Marriage is beautiful. Forget all the fight. Marriage is still beautiful. We still believe in marriage. Our marriage will work in Jesus' name. And your own will work also in Jesus' name. Amen. Ngwanu, God, bye bye.